ni nango no asai ma hawo no mungsa lama manliya thangai tongnani nokhongno mo thangnani bhai bsano mo thangnani aboni bagui tei mungsa lama manliya ni bagui musuya phano phatar hastewo gobang ma sikla sikli rok ma thangbai bo phiaba thangna bagui nokhong mo thangna bagui thangmani chini dopani borok rok nukjago sak saijung eba mungsa pate mungbai theiwi thango eba langma kamawi thango mohai no hai ni hai tei kaisa kokma kasai phaipika phatar hastewo nokhong palaina bagui tei sak thangna bagui lama nai tugui thangmani kamawi thangkha sak no tei a kamawi thangmani Mangkwthwi no tobona bagui tabok jora mungsabu lama manliya ni bagui Chubachu sanlaikha bono tobona bagui hasteni luku tei bukha gnang takhuk tei bukhuk songno Shubana bagui contact khaibi mano 60096322702 number ro mungkhe Jishan Dev Burma Buphabu mungkhe Charan Dev Burma Parakhe Badlabari District West Tripura Hake sung mungtabo kawo tangai saksai chungbo theina nangkha nukhungni bagide ngya kheba logi songrokni bagide mohai engna nangkha bonono srai sai manliya phano belai kha khamlaijak boni kami amchayote bebak hasteni lukurokni thanibo ini Bangalore hai kaisa piprasa khwai badlabarini bo society oi thika 1 tarik 1 মাস 2024 5টা সময় গে 3 বাই 2 দিন রাংকনি কুসু খলাইলাইনিয়া গেতাবো আয়ং পিপ্রা কয়েন রাং বসে কালেকশন আর কোম্পানি রকবো 15000 অক্সিজেন নাইগে তাও পর তিনি সে 2 দিনই পরে সে বিনি তাবো ডেড বডি পোস্টমর্টম খলাইনা তিনি যে খলাইনা নিকলাম ওকে স্যার গে তাবো বিনি অর বেঙ্গলোর পিপ্রাসা ফাউন্ডেশন নিও ক্রাং কানেকশন দङ বাট তাবো গে YouTube rawo ini je society mani to photo narak jani ang boto sing to Bangalore to boto Andhra Pradesh se gai bahut haksano bobai pano just tongkano to nijin ti prasable video update khai mage kisa sawo photo dui ta photo tongo te bini aadhar card kaisa tongo suno